Azul fell-awen, azul fell-akent i wid ad d-yettwalin TQ5. Ad zwireɣ kan ameslay s ubruy n usefru i yura Zahir Wali, i d-ɣra deg yiwet tmeɣra tarbaɛt Tilelli, imi d-icudd s azentel n wass-agi. Uqbel ad bduɣ ameslay, bɣiɣ kan ad wen-d-iniɣ ihi, zuzret live-agi, neɣ partajit i wakken twalin aṭas lɣaci. Ihi atan ubruy-agi deg usefru. Teẓram akk fiḥel ad d-nini d acu i ibeddlen deg udrar-nni. Imi tamdint ikcem-itt ssus, nekni nhujer nefka afus, win yeqqimen ikcem-it, yexti usafus, surfet-iyi. Ad negger taddart taddart, ad netthuddu tiɣremt tiɣremt, ad nettsekkir axxam axxam, ad nettgugum ameslay ameslay. Ad ndeggir awal awal, ameslay s lmu, awal s lkelma. Akka yerna neqqar-as ulac fell-as. Xas tenger da, mazal tama-ya. Melmi ara d-naki? Neɣ alamma yewweḍ-d ɣur-m a yemma? Tameslayt-nni, taqbaylit-nni, adrar-nni, amezruy-nni, tilelli-nni, leɛnaya-nni, abernus-nni, taqendurt-nni, nnif-nni. Dɣa ɣef tqendurt akked nnif ad d-nawi asentel n wass-agi, akked daɣen ilmend n wass agraɣlan n tqendurt taqbaylit. Ihi aṭas n tuddsiwin neɣ les associations i yemlalen u fernent-d akkaki 5 di yunyu ad yili d ass agraɣlan n tqendurt taqbaylit. Dɣa sɛiɣ daki inebgawen deg waṭas yid-sen, llan wigad yellan, llan wigad ur yezmiren ara ad ilin yid-neɣ. Ad bedreɣ kan akka wigad i yellan, donc ad d-iniɣ amezwaru d Samir, Lamia akked Karima n l'association Amazigh du 5e arrondissement di Fransa. Ad yili yid-neɣ Jugurtha Saydun akked Mansour, Association Amazigh Union di les États-Unis. Ad tili yid-neɣ daɣen Bekkuc Fadila, l'association neɣ n tlawin n Ssaḥel, waqila ur ɛad i d-tewwiḍ, mais normalement ad tekcem. Tella Naɛima, l'association Abzim di la wilaya n Bgayet. Tella Fahima, l'association Taflest n Tizi Uzzu. Waqila tusa-d neɣ ur d-tusi ara nettat, wellah ma, ad nwali ma tekcem-d neɣ ala. Tella daɣen Tissa neɣ Mekyusa, si Montréal di Canada. Ad yili daɣen yid-neɣ Muḥend Larbi Alili, artiste. Donc azul fell-awen yakk. Ɛeslama-nwen ar srid-agi i d-thegga TQ5. Donc bɣiɣ asteqsi amezwaru, win yebɣan yid-wen, win yebɣan gar-awen ad d-yerr fell-as. Amek i d-tella tikti-agi i wakken ad d-txelqem ass agraɣlan n tqendurt n Leqbayel? Daɣen amek i d-tella temlilit akkagi akk gar-awen i wakken ad tesqerdcem akk lprojet-agi? Anwa i yebɣan ad d-yerr ɣef tririt-agi? Bon, zemreɣ ad d-rreɣ ɣef tririt-agi? Bon, tikti tusa-d, am d-iniɣ, aṭas aya, balak les environs de 2010. Isem-is, quand j'ai lu un article di Liberté, ɣef yiwet tmeṭṭut di Tizi Uzzu, Anida tettlusu-d llebsa-ines normal. Après, les islamistes-nni i ixeddmen, isem-is des intimidations, ttruḥun ɣur-s, txeddem dinna, ttruḥun ɣur-s ar lbiru chaque jour. Alammi tuɣal tameṭṭut-nni meskint, anda isem-is, s les intimidations-nni, tuɣal tekkes taqendurt-nni, tekkes, tettlusu akken lɛawayed neɣ llebsa normal, tuɣal truḥ-d s lḥiǧab. Ass-nni tusa-yi-d tikti, nniɣ-as d lawan, ilaq ad neddukel i wakken isem-is, taḥeqrant-agi neɣ les intimidations-agi, ilaq ad s-d-naf ixef-is, ilaq ad tt-nekkes. Ur nuɣal ɣur-s, tura aql-aɣ di tmura akk n ddunit merra, ulac aniɣer truḥeḍ ur tafeḍ ara aqbayli, d taqbaylit. Nenna-yas, c'est le moment anida ara nesdukkel. Xas akken-nni d-ara ɣur-wen di Kanada txeddmem des journées-agi pour la robe kabyle, di tmurt aussi, nenna-as d lawan ad nesdukkel iɣallen-nneɣ, ad nesdukkel, isem-is, tiktiwin-nneɣ, u ad s-nessemɣer azal-is i tqendurt-agi nneɣ i yesɛan aṭas, aṭas lqima, aṭas n wazal, u aṭas n yidles, tjaddit i yellan deg-s. Alors, voilà, tella-d tenfu balak si 2010, armi tura i nessaweḍ i wakken ad yili usiwel gar kagi tdukliwin-agi d imdanen wiḍnin. Un peu partout, d'ailleurs, sina si Kanada, di Fransa, di tmurt, dagi di Marikan. Voilà, wagi d-nessaweḍ, ẓriɣ ara ma yella ad d-yernu kra wid i yebɣan ad d-rnun awal. Tanemmirt. Tanemmirt-ik. Ahat tenniḍ-d akkagi, yelha wayen d-tenniḍ, ça résume un peu tout. Bɣiɣ ahat Naɛima neɣ abaḍ n tlawin dagi ad d-yini d acu d tamuɣli-ines ɣef tqendurt-agi n Leqbayel, amek tella zik, amek tuɣal ass-a, akka s umata. Est-ce que zemreɣ ad hedreɣ? Oui. Ouais. Bon, pour commencer, nekkni dagi di Montréal, tusa-d di le 20 avril, en fait, dagi, medden akk ẓran, dagi di Montréal, les événements-agi irkelli, ils sont vraiment fêtés. Donc, le 20 avril, akka, daymen nettawi-d des chanteurs et tout. Neqqim akked teḥbibt-iw Ǧamila Ɛeddar, nenna-d, pourquoi ne pas changer ? Chaque année, nxeddem-itt s les chanteurs, l'hommage et le printemps berbère, le printemps noir et tout ça. Nenna-d, pourquoi pas la robe kabyle ? Et l'idée qu'on a eue, c'est que nessiwel i tlawin, on a fait appel, usant-d s tqendurt n Leqbayel, neffeɣ di Montréal. Donc, la première année, c'est sûr que mačči aṭas i yellan, mais chaque année, mi d-yezzi lawan-nni, trennu, trennu, almi l'événement yuɣal vraiment important tura dagi di Montréal, la robe kabyle, elle est vraiment fêtée, ttasent-d aṭas tulawin, et tout le monde a aimé l'idée. Dommage que nekkni dagi, le climat ur yettɛawan ara aṭas, xaṭer souvent d asemmiḍ mliḥ. Donc, on a toujours recours à nuɣal alma d les salles et tout ça. Mais l'idée-agi-nsen, justement, quand ils nous ont fait appel pour le 5 juin, c'est vraiment une bonne idée, xaṭer le mois de juin, il commence quand même à faire beau. Et ce qu'on aime, c'est que la robe kabyle, bien portée, même di berra, tmuqul nettduk lɛibad, et nekkni dagi di Montréal, c'est pas ce qui manque. Alhamdoulilah, les femmes, elles ne ratent pas un événement pour porter la robe kabyle. Donc, il y a aucun problème pour ça. Et je pense qu'avec la date-agi, ça va être encore meilleur. Dommage que ça va faire tura la deuxième année que le confinement ne nous laisse pas vraiment faire ce qu'on veut. D'ailleurs, aseggas-agi, on est vraiment limité. Ça va être vraiment symbolique ce qu'on va faire. Mais l'idée-ines, elle est vraiment bonne. Donc, c'est ça. Et puis, la robe kabyle, elle évolue d'année en année. C'est sûr que taktiwt-nni taqdimt, azal-is, lqima-ines, ur tezmir ad tbeddel, mais attan tuɣal-d tura. Et c'est ça, le changement, justement. Attends, le changement, c'est toujours bon. C'est sûr que l'innovation, telha, parce que la jeunesse, Aussi, faut pas oublier, mačči d nekkni kan ara yeqqimen, la nouvelle génération ilaq ad neddu, ad teddu d uḍar-is, mi qqaren. Voilà. Kenwi daɣen a Tisa, imi ttiliɣ akkagi di la journée-nwen, tewwim-d akkagi lḥaǧa temxalaf ɣef tiyaḍ, imi kenwi txedmem le concours daɣen, comme nekkni dagi di Ottawa nxeddem daɣen la journée de robe kabyle, mi nleḥḥu, mais kenwi txedmem le concours. Oui, le concours de, on choisit la plus belle robe bien portée, surtout avec tous les accessoires et tout ça. C'est vraiment choisir la meilleure, la robe kabyle, la meilleure façon de la porter, c'est vrai. Tanemmirt, ahat ad d-uɣaleɣ ɣur-m a Tisa, bɣiɣ ad sɛeddiɣ awal i waqila Naɛima i yebɣan ad d-tmeslay ɣef tqendurt n Leqbayel, daɣen, qu'est-ce que ça représente pour toi et c'est quoi la symbolique, et cetera. Azul. Tsellem-iyi-d? Am-d-nsel. Allô? Am-d-nsel. Ah, très bien. D'accord. Nekk ad d-rnuɣ kan awal ɣef tmasa-nni iɛeddan akken. D ṣṣeḥ, tura la robe kabyle tuɣal-d c'est à la mode. Ɣur-neɣ, yeɛni, deg lǧiha-nneɣ, bon, je veux dire, la Kabylie akkit. Parce qu'on l'a mis au travail, on l'a mis à l'école. On a, tsemma tuɣal-d, yeɛni, ccɣel, tuli-d lqima-s, aya, on va dire. Nekkni, justement, la journée-agi, c'est que ad s-d-nernu azal. Parce que xaṭer ma tella c'est une journée internationale, alors azal-is ad yimɣur encore plus. Déjà, imi d-tenna tura madame-nni f concours, justement, même nekkni nesɛa-tt deg le programme le 5 juin, le concours de la meilleure, nesɛa un défilé de robe kabyle, il y a un concours. Ad nuɣal ar programme, a Naɛima, ad nuɣal ar programme ar taggara n lḥaǧa-agi-nneɣ. Kan awal dqiqa. Oui, yella wamek ad d-iniɣ awal? Fahima, tzemreḍ. Ma d-nuɣal ar tqendurt n Leqbayel neɣ la robe kabyle, xaṭer ur d-teqqim ara kan di la tendance, neɣ di ccbaḥa-ines, neɣ tecbeḥ tmeṭṭut-is, neɣ tecbeḥ tqendurt-nni s yiman-is. Imi la robe kabyle, c'est notre mère, notre identité, nos racines. Di, ma d-tiniḍ taqendurt n Leqbayel ɣer-neɣ, d ansayen n yiseɣ d uzamul, am akken i s-qqareɣ nekkini. Xaṭer tella zik, ur telli ara i ccbaḥa n tura. Tella zik d axlal d acebḥan, ad tẓeḍ deg uxxam, ad s-kkset kan aqerruy, ad tcuddet, tella tinni d taqendurt yettlusun di Tefriqt. Taqendurt-agi n Leqbayel ass-agi ma nejgugel deg-s, ur nejgugel ara kan deg-s i ccbaḥa-s, d ṣṣeḥ. Tella l'innovation deg-s, aṭas n ccbaḥat i d-yeffɣen, d ayen i yessefraḥen. Mi ayen i nebɣa deg wass agraɣlan, taqendurt n Leqbayel, que taqendurt n Leqbayel tesɛa les racines-ines, tesɛa iẓuran. Ccbaḥa-nni terna-d simmal tgemmer-d ccbaḥa d tidet. Maca nekkni nejgugel deg iẓuran-is akter n ccbaḥa-ines. Ccbaḥa-nni c'est l'esthétique. Nekkni ayen i ɣ-iceɣben di tqendurt n Leqbayel, nettat i d taqbaylit-nneɣ. Nnefs n teqbaylit i tɛebba tqendurt n Leqbayel. Xaṭer nekkini, l'époque-nneɣ, nekkni ma tleɛɛeb la JSK, aṭas n yergazen ttlusun taqendurt n Leqbayel. Xaṭer taqendurt n Leqbayel ɣer-neɣ d nnif, d yiseɣ. D ayen i s-nejgugel deg-s, ccɣel ass-agi, ass agraɣlan n tqendurt n Leqbayel ɣer-neɣ, ur teqqim ara kan di ccbaḥa-nni, teqqim-d deg yiseɣ-nni. Nettat i d yemma-tneɣ. D awal icebḥen, a Fahima. Daɣenni, ad fkeɣ awal qbel i wabɛaḍ n yergazen, imi Samir waqila. Samir yebɣa ad yehder ɣef annect-agi. A Samir, ur ẓriɣ acu tebɣiḍ ad d-tiniḍ ɣef tqendurt n Leqbayel, mais bɣiɣ daɣenni, je veux interpeller daɣenni irgazen i yettrusun ara, nesɛa kan yiwen l'habit, malheureusement, d abernus, mais ur yettrusun ara s waṭas, ini-d acu tebɣiḍ ad d-tiniḍ ɣef tqendurt, mbeɛd meslayen-aɣ-d ɣef ubernus daɣenni. Azul fell-awen. Ad zwireɣ kan di tikti ansi d-tebda, tikti akken ad nessali ass agraɣlan n tqendurt n Leqbayel. Akken d-yenna Musa, yezwar-d seg-s, tebda-d mačči s wass-a, mačči s acḥal leqrun-agi d-tezwar. Imi nemsawal akk-id-sen, nettemsawal sya ar da, akken ad nwali d acu nezmer ad nexdem s tuget. Zik, yal yiwen yettsi ad ijbed weḥd-s, mi s tegmat, ad nessaweḍ anda nebɣa, ad nessaweḍ yal iswi. Syin ɣer-s, nebda nessufuɣ lexbar, nessufuɣ awal, nessufuɣ isal i yal tadukla anda tella, ama di Kanada, ama di Marikan, ama di tmurt, ama anda ma tella, anda nessen tadukla, ad sen-nessaweḍ lexbar, ad sen-nessaweḍ isalli. Ass-agi newweḍ, nesbedd ass agraɣlan, le 5 juin, 5 di yunyu, akken neṭṭef-d akk timnaḍin di rebɛa n tɣemmar n ddunit, akken ad tili d tigejdit, ad s-nefk azal, akken mačči ad s-nefk azal, ad s-nernu azal, azal tesɛa-t. Ad d-nemmeslay ɣef tqendurt, azal tesɛa-t, tenna-t-id Fahima, d tayemmat. Tayemmat, ulac wi izemren ad iɛeddi nnig-s, neɣ ulac wi izemren ad ixdem ayen txeddem tyemmat. Donc, taqendurt d tayemmat, i tayemmat diɣen d tameslayt. Tameslayt, ahat ad d-fkeɣ amedya, nekkni ma nettmeslay s teqbaylit, ahat ad ɣ-d-yeɛqel yiwen neɣ sin, surtout di tmura n lberrani, ad ɣ-d-yeɛqel yiwen, sin, ahat tagi d taqbaylit, d acu-tt tutlayt-agi. Mi taqendurt weḥd-s tettmeslay akter n 100 medden. Ma tbedd yiwet n tmeṭṭut s tqendurt, ad neṭṭef di Marikan neɣ di Fransa neɣ, ad tt-id-walin yiwet tqendurt-nni, ẓran akk belli d taqbaylit. D tin i d-yemmeslayen weḥd-s, taqendurt-nni temmeslay-d, tesbeggen-d belli d nettat i d taqbaylit, tenna-d aql-i d taqbaylit, mebla ma tenna-d yiwen umeslay neɣ yiwen wawal. Ass-agi nebɣa kan ad s-nerr azal, d azal ara s-nerr, acku d azamul, d azamul n tyemmat, i d tameṭṭut, nekkni tameṭṭut di tmurt n Leqbayel tesɛa azal, nesɛa ddiɣan, nesɛa, et cetera. Hata wawal-iw ar da. Tanemmirt. I ubernus? Abernus, nenna-t-id ilaq ad t-ners, le 5 juin ad yeḥmu lḥal, mi ad neṣber. Ad yeḥmu. Ad neṣber. Abernus diɣen s wazal-is, nxeddem yiwet yiwet, ad s-nerr akk azalen i, amek ad d-nini, i les mœurs kabyles. Donc, yal lḥaǧa ad s-nefk azal-ines, s ufus deg ufus ad nessaweḍ nexdem. Abernus yesɛa diɣen, yesɛa amezruy-is. Amezruy-is, amek i t-beddun, amek i t-xeddmen, melmi t-xeddmen, anwi ttekkin deg-s, alamma yuli d abernus ad t-yers wergaz, argaz s lqima-s. Ata-yaw. Tanemmirt-nwen. Tanemmirt-ik. Muḥend, tebɣiḍ ad d-tiniḍ awal? Azul, azul merra wid ad d-yettwalin, wid ad d-isellen. Yeɛni, bac kan ansi d-yekka usenfar-agi, ansi i d-tekka tikti. Yeɛni, nekkni dagini di Marikan, deg wasmi d-wwḍeɣ, dɣa nemyussan akked Umaziɣ, nqeddec akka ticki i nezmer, ayen umi nessaweḍ. Yeɛni, aṭas n medden i iqeddcen deg uḥric-agi, ama deg yidles, yeɛni, ama di, voilà, lecɣal-agi akk ayen yettabaɛen tamaziɣt, la culture, merra. Donc, tikti tusa-d, nettwali dagi yiwen wass, qqaren-as ass les Irlandais. D ass n 17 di meɣres, anda medden akk ttrusen azegzaw. Llebsa tazegzawt. Llebsa tazegzawt akken tebɣu tili. Ma tersiḍ akustim, tzemreḍ ad terseḍ tablust-nni d tazegzawt, ma truḥeḍ ad txedmeḍ di lbiru, ers akrabaṭ-ik d tazegzawt, ma d atriku, ers atriku azegzaw, ma d jip azegzaw. Llan wid yettkulurin, ixeddmen ccɛer-nsen d azegzaw, llan wid ixeddmen kan azegzaw ɣef wudmawen-nsen. Dɣa wid iweɛɛan akk ya, qeddcen, xeddmen akkagi timeɣriwin, ceṭṭḥen deg iberdan, xeddmen yeɛni une célébration. Mulac, ma yersa ɛadi kan azegzaw-nni, xas iruḥ-d ad yexdem, xas iruḥ à l'administration, xas akkagi yelḥa-d kan deg ubrid, yessufeɣ-d aqjun-is, neɣ teẓriḍ belli ass-nni winna, ya netta akk ya d l'Irlandais, neɣ d ameddakel des Irlandais, neɣ yefreḥ s les Irlandais-agi. Dɣa nenna-yas, i deg yeɛni ttexmam-agi deg Umaziɣ, mu yettara, acku yettara. Nenna-yas ahat nezmer ad nexdem akkagi. Taqendurt, ad ig Rebbi ur nessaweḍ ara, yeɛni, ad nexdem un événement, parce que un événement yettiḥwiǧ leqdic, ilaq ad stafin lɣaci, ilaq ad dduklen, ilaq ad xedmen un projet, ad s-xemmen, ad s-d-afen ttawil. Ma tersiḍ kan taqendurt-nni akk ya, axaṭer nekkni, bon, taqendurt beaucoup plus, d tameṭṭut akteṛ, yeɛni nekkni, malheureusement, Ubernus ur yettmersa ara d llebsa weḥd-s. Yettmerna ɣef llebsa nniḍen. Mačči am tqendurt, tin akk ya, yeɛni, i d llebsa tzemreḍ ad tt-terseḍ akken tella akken kan. Nenna-yas, amek yeɛni irgazen zemren ad d-ikkin s ccɣel-agi? Nxemmem, nufa-d ahat yella ttawil amek ayen tersiḍ yeqqen ar yidles neɣ tanekkit taqbaylit neɣ tamaziɣt, yezmer ad yekki ar wass-agi n tqendurt. Meḥsub ma tersiḍ t-shirt yesɛa Z amaziɣ, neɣ drapeau amaziɣ, neɣ la photo Meɛtub, neɣ Dda Lmulud, neɣ Uheggar, neɣ, voilà, donc, tagini, sin akkinna, ciṭuḥ, ciṭuḥ, armi d-yewweḍ wass anda yella-d lxiḍ akked tdukliwin nniḍen, les associations, ciṭuḥ, ciṭuḥ, yeffeɣ wawal, ad d-nini ahat d tirgit ad tuɣal d ajajiḥ n tmes, ad tt-id-walin akk medden. Nettmenni, lḥaṣun. Tanemmirt. Dɣa tgezmemt di ṛṛay 5 di yunyu neɣ le 5 juin ad yili d ass agraɣlan n tqendurt taqbaylit. Dɣa, Jugo, tzemreḍ ad aɣ-d-tiniḍ akkaki d acu i d les objectifs neɣ d acu, qu'est-ce que vous avez visé de cet événement annuel ad d-ittuɣalen yal aseggas? I tazwara ad d-iniɣ azul fell-awen mi tellam akk dagi. Tis snat ad d-iniɣ tanemmirt TQ5 mi ɣ-tefka tagnit akken ad d-nemmeslay ass-agi ɣef tqendurt n Leqbayel. Imi yal tikkelt ad nebɣu ad d-nemmeslay, neɣ yal tikkelt ad nruḥ ar TQ5, ttaf-d tawwurt telli, d ayen yessefraḥen, d ayen igerrzen, tanemmirt i leqdic txeddmem. Sina ad uɣaleɣ ar isem-is, ar yiswi neɣ l'objectif n tqendurt, akka d-nniḍ akka, l'objectif, c'est, bien sûr, ad yili identitaire di tazwara, ad yili identitaire, akken ad teqqim d azamul, ad tt-id-ttafen wiyaḍ, mačči kan daɣ tikkelt i tlawin neɣ i teqcicin, même s ar zdat, wi yufan, même imecṭaḥ, même igerdan yettruḥun ar uɣerbaz, tiḥdayin ad ttruḥunt s tqendurt, ufan Rebbi ad ttruḥunt s tqendurt, ufan Rebbi ad nettruḥu ar lxedma, tiwin ttruḥun ar lxedma ad ttruḥunt s tqendurt. Diɣen ad yili yiswi s ar zdat, ad yili yiswi même le côté, isem-is, ayen yeɛnan le commercial. Donc, aṭas i ixeddmen tiqendyar n Leqbayel, aṭas i yesɛan les ateliers, ama di tmurt, ama dagi neɣ anda nniḍen. Donc, même tidak tzemrent ad xedment, tzemrent ad zzenzent tiqendyar-nsent, anda tezmer ahat ugraw-agi neɣ le collectif-agi des associations s ar zdat, pourquoi pas, ur d-yessekray ara une boutique spéciale pour la robe kabyle, anda ti balak di l'internet neɣ di tmura n ddunit merra, d ayen icebḥen ma ad tt-iḥuḍ. Ufan Rebbi ad iḥuḍ di Marikan, neɣ di Kanada, neɣ di Fransa, ad waliɣ i waden kan magasin, ad waliɣ une boutique, ad waliɣ la robe kabyle. Ur ttwaliɣ ara kan di Tizi Uzzu, neɣ ttwaliɣ, donc l'objectif n wanect-agi akkit, c'est pour avoir un aspect universel. Donc, d wagi i d iswi, ma yella d acu ttuɣ, la d-smektin wiyaḍ, donc, la teḥdayin-agi, même tagi, neɣ Karima, neɣ Lamia, neɣ wiyaḍ akk yellan dagi, zemren ad d-mmeslayen. Tanemmirt. Effectivement, depuis quelques années, aṭas, ama d les associations, neɣ c'est des initiatives kan akkagi, xedmet akkagi ass agraɣlan n tqendurt, mačči ass agraɣlan, mais une journée robe kabyle. Je me permets de dire daɣen, nekk s timmad-iw ttheggiɣ-d la journée-agi dagi di Ottawa, Canada. Nekkini ḥemmleɣ ad, j'aime la coïncider avec le festival des tulipes, qui est un festival, ttasen-d ɣur-s si yal tama n ddunit. C'est un festival qui est très, très connu ici à Ottawa. C'est des millions de tulipes qui viennent de, i tteẓẓun akkenni, et puis tout est beau, tout est, d'ailleurs, en ce moment, c'est le festival akka tura. Ttheggiɣ-tt-id di lweqt-nni i wakken ad neffeɣ s tqendurt, nsemma-yas d'ailleurs l'édition i iɛeddan, nsemma-yas tijeǧǧigin gar ijeǧǧigen, imi tilawin-nni d tijeǧǧigin, et puis nruḥ ar nxeddem les photos dinna, c'est vraiment beau. Akka i d-tennam, iswi-nneɣ bac akken ad ɣ-d-walin leǧnas wiyaḍ, neɣ les cultures tiyaḍnin, ulac anda nɛeddi di tezribt, di Ottawa, ur qqaren ara d anwa, d anwa-ken, d acu-ken, c'est quoi la culture, c'est beau, vos costumes sont magnifiques et tout ça. Daɣen acu nexdem, nhegga-d deg yiwet akkenni tikli, nhegga-d les dépliants, anda nettferriq-iten i imsebriden, neɣ i wigad i ɣ-d-isteqsayen, bac akken ad nessefhem d acu-tt la culture amaziɣ, neɣ kabyle, d acu-tt, d acu di, wakken ad aɣ-issinen, justement. Ur ẓriɣ ara ma yella win yebɣan ad d-yernu akka awal. Juste un petit. Karima? Micro-inem. Anti yebɣan ad d-tehder akka? Nekkini. Ah, c'est ça, c'est ça, oui. Ouais. Justement, dduɣ deg wawal-im, la première année mi d-wwḍeɣ ɣer Montréal, l'Halloween amezwaru, comme j'avais la robe kabyle, j'avais les bijoux et tout, j'ai porté la robe kabyle s les bijoux. Alors, lawan-nni surtout, on n'était pas vraiment connus. Et isteqsayen, i d-qqaren, ah, c'est quoi ton déguisement, ton costume? Nniɣ-as, mon déguisement, c'est pas un déguisement. Nniɣ-as, j'étais déguisée en Algérie. Mais là, c'est moi-même. Ça, c'est moi-même. C'est l'identité-inu, justement. Nniɣ-as, ufiɣ-d l'Halloween, bac ad d-baneɣ d nekk, dagi, taqendurt-agi d nekk, c'est ça. Nniɣ-as, le déguisement, d win akken swayes lliɣ di Lezzayer. Nniɣ-as, dagi, d nekk, tagi. Et c'est de là que ça, quelques Québécois, voilà, la robe kabyle, les bijoux et tout, ils m'ont dit que c'est vraiment le costume, ton déguisement est vraiment beau. Mais j'ai pas aimé le mot déguisement parce que nekkini, c'était vraiment pour montrer la robe kabyle. Voilà, c'est ça. Tanemmirt-nwen. Waqila ad nɛeddi s aseqsi wayeḍ, ahil i d-ihegga yal tadukli-agi-nwen. Ad zwireɣ ahat si Karima. D acu i d ahil-nwen ilmend n wass agraɣlan n tqendurt n Leqbayel? Di Karima, ad tselleḍ? Ur d-ihdiren ara xaṭer. Oui. Azul fell-awen, azul fell-akent. Smeḥ-iyi umi n-sdiɣ ara mliḥ ayen i d-nniɣ. Nniɣ-am-d ahil-nwen neɣ lprogram-nwen i d-theggam i wass n 5 di yunyu. Oui. Alors, zgelli bɣiɣ ad nehder, ad niniɣ awal kan ɣef taqendurt n Leqbayel. Ṣṣeḥ, l'idée i d-iruḥen aussi, akken imi nesla i win i nesla i mra, nekkni s Leqbayel, anda nella, nezmer ad nettili d wiyiḍ, neḥfaḍ tidles-nni n wiyiḍ, ur nettarra tin-nneɣ. Diɣ netta, taqendurt-agi, nezmer ad d-nesbin iman-nneɣ belli xas ma on est des bons Américains, on est des bons Français, on est des bons Espagnols, on est des bons partout, et en même temps, ur nettarra tin-nneɣ. Et donc, taqendurt-agi, ça donne une visibilité sur ce qu'on est aussi. Akken i d-nenna Tissa, taqendurt, c'était pas un déguisement, c'était ce qu'elle est. Ça la représentait. Ça, c'est ça aussi le message qu'on veut donner avec cette journée. Nekkni, donc, l'association-nneɣ, nsemma-s Culture Amazigh du 5e, nella i Paris, au centre de Paris. Le programme que nous avons, ce sera à la place du Trocadéro. Nebɣa ad nemdid merra, ad nefreḥ ɣef ass-agi, 5 juin. Ad nernu une manifestation, xas ma akka ur nezmir ad tt-nexdem ɣef la crise sanitaire, yuɛer ad nexdem lḥaǧa-agi meqqren, mais ur tt-nettu ara, nebɣa ad nebdu aseggas-agi yis. Diɣ netta, nebɣa ad nefk timlilit i la place du Trocadéro le 5 juin, l'après-midi. Et, à mon avis, zemren aussi ad xeẓren i Facebook, i merra, amek i s-qqaren, la page n la Journée internationale de la robe kabyle. i zemren ad wadin amek ad nexdem, anda ad nzid i useggas-agi. Nebɣa qabel ad tili encore plus impressionnant, plus grand, une vraie fête. Effectivement, aseggas-agi ad iwɛer bac akken ad heggin lɣaci, akka am nekkni daki, mazal-aneɣ en confinement jusqu'au 2 juin, mbeɛd si le 2 juin d asawen ur neẓri ara acu yeḍrun, ça va être difficile, mais rien m'empêche ad ruḥeɣ ad lḥuɣ weḥdi deg iberdan, s tqendurt n Leqbayel, wayeḍ akken, wayeḍ akken, ahat c'est les conditions que. Donc, uqbel ad ɛeddiɣ ɣer wiyaḍ, ad nesɛeddi kan tiɣri n yiwet teqcict ɣef wass agraɣlan-agi. Ihi, la technique. Tanemmirt. Donc, ad nɛeddi ar tadukli tayeḍ, par exemple, ad ferneɣ, anwa akka ad ferneɣ akkaki, Amaziɣ Mansour Musa. Musa, ad ɣ-d-yini d acu-t ahil-nwen i la journée-agi. Azul fell-am. Le générique i d-tesɛeddaḍ qrib kkreɣ ad ceḍḥeɣ, acu kan yexṣer mliḥ dayen. Ar ass-nni. Ad d-uɣaleɣ kan ciṭuḥ ɣef le 5 juin. D'abord, on a fait un compromis surtout akked ṣṣḥab n Canada, xaṭer semmeḍ lḥal. Mi tami d-ihḍer ɣef ubernus, nekkni ad t-ixellṣen s ubernus, xaṭer yeḥma lḥal ɣur-neɣ. Mais maɛlic, l'essentiel, on va accompagner tilawin-nneɣ s tqendurt n Leqbayel. En même temps, le 5 juillet, daɣen ad d-yeɣli, c'est la journée internationale de l'environnement, je pense. Ad d-rnuɣ wayeḍ n wawal, bon, ahil nekkni mazal ad nejmeɛ, normalement, atan Yugurten ad yesɣer, nagi-d ukan ad nejmeɛ. Mais akka d-nenna akkagi aseggas-agi, ur d-nhegga ara s waṭas, mais d acu ara nexdem nekkni dagi, c'est beaucoup plus, ahat, c'est nexdem une publicité i qabel. Donc, yezmer lḥal ad nelḥu dagi di Philadelphia. Nekkini, Yugurten, j'ai pensé ad nruḥ si le Art Museum, anda yexdem lfilm-nni Rocky. Arma d le hall, balak ad d-nuɣal, c'est juste une idée que Edouard deg uqerru. Après, nqeṣṣer akked, bien sûr, le bureau de l'association. Bɣiɣ ad k-d-rnuɣ daɣen, mačči arma yiwen yella di l'association, wakken ad yexdem ccɣel-agi. Muḥend iɛedda-d zik ɣef les Irlandais, ɣef Saint Patrick's Day. Anda yella yiwen, anda tella yiwet, d tarbaɛt, neɣ yiwen, neɣ snat, neɣ d l'association, zemren ad lḥun, ad xedmen des vidéos, ad t-id-rren à la page n Facebook n l'association, la page n Facebook, semḥ-iyi, mačči l'association, la Journée internationale de la robe kabyle. Dagi d isem, justement, la page n Facebook, la Journée internationale de la robe kabyle, ad t-id-qqaren ar dinna, i wakken ad slen aṭas lɣaci s yis. U tanemmirt daɣen i kunwi, TQ5, kan tɛawnem-aɣ aṭas ɣef ccɣel-agi. Voilà, simi ad d-rnuɣ daɣen wayeḍ le point très important. Ccɣel-agi ur yelli ara, c'est ni politique ni religieuse. Donc, ur teḥwaǧeḍ ara d'ailleurs une autorisation akken ad telḥuḍ, neɣ i wakken ad tennejmaɛeḍ. Ass-nni tzemrem ad d-temlalem, neɣ ad d-tas tqendurt n Leqbayel, ma kan tzemreḍ ad d-terseḍ abernus ad neffeɣ ad nelḥu. Ulac wa d-yinin ayɣer, neɣ acu-t, neɣ ḥwaǧeɣ ara l'autorisation. Donc, c'est ça un petit peu, c'est l'avantage n wass agraɣlan n tqendurt n Leqbayel. Hana wali iɛedda zik Samir, deg-s anda tt-twalaḍ, ad d-tban, c'est en quelque sorte une ambassadrice de notre culture, de notre identité. Hata wacu i d-nhegga, ur d-nhegga ara aṭas, mais nadda nleḥḥu wakken i tas-nexdem, soit di Philadelphia neɣ di New York, mais pour l'instant, ẓriɣ ara ddeqs i d-yebɣan ad lḥun di Philadelphia. Tanemmirt-nwen, ẓriɣ ma akka bɣan ad d-rnun Yugurten neɣ Muḥend. Ula wi bɣan ad d-rnun ṣḥab Amazigh Union? Ad d-rnuɣ awal kan f wayen i d-yenna isem-is Maziɣ. Donc, nekkni aseggas-agi dagi, akken même mazal daɣ le confinement mazal, c'est pas autorisé ad txedmeḍ daxel les salles neɣ kiki imukan anda llan aṭas n lɣaci. Donc, d tikli kan ay yilin akken ad tili tikli, ma dagi di Philadelphie neɣ anda nniḍen. Tura aseggas-agi, par rapport isem-is lehlak-agi yellan akka, waṭṭan-agi, donc l'événement dayen yettwaxeyyeq-d, yella. Mi tura aseggas-agi ad tili iqabi, ad nheggi iqabi, anda asmi ara ifak waṭṭan-agi, anda yili l'événement ameqqran, xaṭer ilaq ad teẓreḍ belli xas akka ass-agi 7 neɣ 4, 5 tdukliwin i yellan, mi ma nettnejmaɛ, mi llant tdukliwin di Bgayet, llant tdukliwin di Lburǧ i yellan yid-neɣ, llant tdukliwin di Bwira, llant tdukliwin di Sṭif, ad ttheggin akk ahil. Safi, l'aspect international tewwi-t la journée-agi. Ata acu bɣiɣ ad d-iniɣ. Tanemmirt-nwen. Effectivement, aseggas-agi yewɛer cwiya lḥal. Di tmurt balak, ça va être possible. Fahima, kemm di tmurt i tettiliḍ? Aql-i di tmurt. Donc, kenwi d acu d-theggam i wass agraɣlan akin 5 di yunyu? I useggas-agi, am akken d-nnan yimdukal, mačči d lḥaǧa dɣa yimɣuren am wakken i tt-nebɣa s leqder n tqendurt n Leqbayel. Maca ayen i d-nhegga, ilaq ad tili, ad yili usarag, ad tili la conférence ɣef la robe kabyle. D win i d lsas i bɣiɣ ad yili aseggas-agi di l'événement-agi, ad d-nessefhem d acu i d taqendurt n Leqbayel, ansi d-tekka, almi d-tewweḍ ɣer dagi. Bien sûr, ad yili iselsa n tqendurt n Leqbayel, neɣ iselsa imaziɣen akken ma llan, axaṭer zendin ay yergazen abernus tura ttxiḍin s lkettan, mačči alamma d-medwen ad taḍuḍ. Safi, tzemrem ad tersem iselsa n tmaziɣt s tuget. Bien sûr, timzikniyin, axaṭer ilaq ad d-nziken i udra imadnen, aql-aɣ ad nxeddem la robe kabyle, ilaq ad d-nziken d acu i d ayla-nneɣ. Wen-d-iniɣ tanemmirt i TQ5 i ɣ-yefkan tadwilt-agi i wakken ad d-nini d acu i nebɣa. Tanemmirt i yimeddukal i d-yellan yid-neɣ. Tanemmirt i wid akk ara ɣ-d-iwalin. Sina anṣuf yes-wen afus deg ufus i wakken nexdem ass agraɣlan n tqendurt n Leqbayel. Tanemmirt. Tanemmirt-im. Tella yiwet ur d-tehdir ara, meɛna atan iruḥ yisem-is, Naɛima, non, mačči Naɛima. Lamia. Karima, neɣ Lamia? C'est Lamia. Lamia, Lamia, tzemreḍ ad ɣ-d-tiniḍ ameslay? Azul fell-awen, tanemmirt-nwen imi ɣ-d-tɛerḍem ass-agi ad nehḍer ɣef tqendurt n Leqbayel. Zemreɣ kan ad kemmleɣ ad d-rnuɣ ayen i d-nnan. Donc, aseggas-agi d ṣṣeḥ yuɛer, vu le contexte sanitaire. Safi tura cehṛayen-agi neɣ plus i nettemlalay, nxemmem amek ara nexdem, est-ce que ad ndéconfiner, ur nettdéconfiner ara, est-ce que ad nelḥu kan. Nekkni akken i d-tessefhem Karima, ndécidi-d quand même, mačči siwa tikli, ad nemlil di Trocadéro. Donc, nhegga-d quand même di Trocadéro acu ad nexdem. Donc, nettraǧu-ken, nettraǧu-ken irkelli di Trocadéro, mais wid ur nezmir ad iruḥ ɣer Trocadéro, akken i d-nnan irkelli, tejmaɛt. Kul yiwet tezmer ad tels taqendurt n Leqbayel, irgazen ad lsen abernus, ad lḥun berra, ṭṭfen les photos, les vidéos, ad tent-id-partajin irkelli sur Facebook. Akka, daɣen-nni, Karima, tebɣiḍ ad d-ternuḍ kra? Ruḥ. Karima. Naɛima, ruḥ, Naɛima. Naɛima, oui. Naɛima, oui. Justement, kan nefka le programme. Nekkni dagi, bon, nezmer ad nini, on est un peu libre, on est un peu déconfiné, ça va. Bgayet Aqbu, exactement. Aqbu, ok. Bgayet Aqbu. Voilà. Alors, justement, nesɛa asarag imi d-tenna, tisqam Fahima, nesɛa, ad nexdem asarag d-ihḍren justement la robe kabyle, amek i d-tusa, ansi d-tekka. Nesɛa, bon, la poésie deg lkuti-agi daɣen, isefra. Lkuti-agi, taqendurt, a sidi, lmuhim, tayemmat, zik, a sidi. Nesɛa un défilé de robe kabyle. Voilà. Nesɛa daɣen tikli. Voilà, à 10 heures, de 10 heures à midi, nesɛa tikli, la robe kabyle. Bien sûr, deg Uqbu kan, yeɛni. Une place à l'ancienne ville. Amek i txedmem la publicité-nwen i wakken ad ken-id-walin u ad d-asen? Voilà, nekkni tura le jeudi-agi sɛiɣ une émission deg Radio Soummam. Sɛiɣ une annonce deg le journal. Nesɛa, bien sûr, un affichage dans les, qu'est-ce qu'on, les villages, les communes voisines. Nesɛa, bien sûr, les réseaux sociaux. Voilà. Voilà. Mais normalement, ça va. Ad yelhu, inchallah, ad yelhu l'événement. Ad yimɣur, je veux dire. Llan aṭas akka i yettɛawanen ar tama-m i wakken ad tagim. Oui, wala aṭas. Alors là, surtout lxalat, surtout les femmes. Deg mi ẓran belli nesɛa, tella la journée internationale de la robe kabyle, il y a, amek i s-qqaren, tikli, une marche akkagi, c'est tout le monde qui est content. D'ailleurs, normalement, ad tili tikli tameqqrant, aya. Très bien. Donc, akken i d-nenna, taqendurt mačči d llebsa, taqendurt d iseɣ, d lḥerma, taqendurt d nnif. Yenna-d yiwen gar-aneɣ akkagi, yenna-k belli yezmer lḥal argaz ad d-iɛeddi ur ẓrin ara medden n wansi-t, neɣ ur steqsayen ara n wansi-t, ma d tameṭṭut ma ters taqendurt n Leqbayel, ça veut tout dire, ayagi yernu-yas di ccan. Waqila Amaziɣ Musa yebɣa ad d-yernu awal. Amikru-inek yeɣleq. Suref-iyi, ad tesleḍ? Bɣiɣ ad d-rnuɣ, am tura asmi le 5 juin, mačči arma nersa kan abernus, même tout symbole yezmer ad ɣ-d-iɛawnen, swa annay amaziɣ, neɣ tajaket, neɣ le pin, neɣ takravat, ayen isem-is i yesɛan akk les symboles i yeɛnan ar isem-is ar yidles-nneɣ, neɣ ar l'identité-nneɣ, yezmer yiwen ad t-yawi, acu kan ass-nni, voilà, ilaq ad nedduklet i wakken ad nefket justement udem n tdukli n waṭas, i wakken justement azal n wass-nni ad iqqim lebda, d wala ad d-fken daɣen, isem-is, afud neɣ lǧehd i wayen i d-iteddun. Ad d-rnuɣ kan awal, axaṭer n ccɣel-agi, akka i d-tenna, isem-is, je pense, Naɛima, tenna-k aṭas n lxalat i d-yettekkan deg wahil-agi d-ttheggin akkagi. On a pensé justement sur le volet économique, i d-ihder Yugurten zik. Ssarameɣ ass agraɣlan n tqendurt n Leqbayel-agi ad d-tawi aṭas, ad d-tɛawen aṭas twaculin di tmurt di ccɣel-agi. On veut que le marché de la robe kabyle va exploser. Mi yenna-d yiwen tikkelt-agi iɛeddan, yenna-k cfu fell-as, teqṣer yid-s, yenna-k yezmer lḥal akka dans 2 ans, tezmer ad taweḍ taqendurt n Leqbayel made in China. Malheureusement. Ah bah, les bijoux, tura made in China, nekkini d'ailleurs ur ḥemmleɣ ara yaki, yecbeḥ akk, yekkes-as sser, yekkes-as i lfeṭṭa n ṣṣeḥ n les bijoux n teqbaylit. Tura ten-xeddmen di Chine, di la Chine, ad ten-ttaɣen medden. Ẓriɣ d acu tettwalim deg wayaki, mais nekkini, Wagi d ccɣel iweɛren ciṭuḥ, le volet-agi. Xaṭer ilaq akken nḥerk, isem-is, iman-nneɣ, isem-is, beaucoup plus tilawin ad xedment. Encourager daɣen la production locale, encourager les networks n s ufus. Voilà, kini pour l'instant, ad d-nini ma twalaḍ made in China, ur t-id-ttaɣ ara. Voilà. Je peux parler ? Bien sûr. Je peux parler à Jeǧǧiga ? Ruḥ a Mekyusa. Ouais, je suis d'accord que made in China, ccɣel ad yekkes le commerce, balak i lfeṭṭa n ṣṣeḥ, lfeṭṭa. Meɛna ilaq ad teẓrem yiwet n lḥaǧa. Lfeṭṭa-agi n ṣṣeḥ, lberrani ur yezmir ara ad tt-id-yaɣ s le prix-nni, xaṭer mačči d ayla-s, mačči d, par contre, xas akken made in China, ad tt-aɣen, la tt-ttaɣen akk leǧnas. Nekk dagi, les Québécoises, walaɣ tuɣ-tt-id, ttlusut-tt. Ça me fait plaisir, parce que c'est un bijou kabyle yuɣalen international. C'est vrai, pour la contrefaçon, ur telha ara, mais daɣen nenna-d nebɣa ad tt-nessiweḍ akk ɣer leǧnas, eh ben, China-agi yessaweḍ-itt ɣer leǧnas, ad tettlusu dagi, des Québécoises ad tt-id-ttaɣen. Ah, ça s'appelle bijou berbère. Le nom est là. Yella daɣen, Yella daɣen-nni, ssuma daɣen-nni. Arǧu, semḥ-iyi, ssuma xaṭer daɣen-nni ilaq ad nẓer, mačči akk medden i izemren ad d-aɣen leɣla-nni. Tura tullas akk msakit, ma d kra tettlusu, tefreḥ, parce que taksut n Leqbayel, ternu lfeṭṭa-nni. Meɛna niqal, à un moment donné, ḥala win yesɛan iṣurdiyen ad tt-id-yaɣen, ɣlayet lfeṭṭa. Tura tin akken lɛali, surtout ad teqqim deg umkan-is, u yerna ar tura, la tt-ttaɣen medden, oui, bien sûr, win izemren, win, mais ad d-iniɣ yelha ur yelha ara, mais yelha daɣen d'un côté, xaṭer wellah, segmi akka d-nunfa tagi n China, attan international. Acḥal sur Facebook, ad walaɣ des trucs, un truc akka, une publicité neɣ d acu, i d-txedem akka walbeɛḍ tlawin akka di tmura nniḍen, ad twaliḍ telsa un des bijoux-nni. Ça fait plaisir, parce que ssawalen-as quand même le bijou berbère. Le nom est là. Donc, bɣiɣ ad d-iniɣ daɣen, nekkni dagi di Montréal, mi d-tenniḍ acu d-twejdem. Ahil. Je remercie la TQ5, axaṭer dɣa à travers ass-agi dɣa ad d-iniɣ d acu i nebɣa ad nexdem. Ala ǧal le confinement-agi, ur nezmir ad nexdem grand chose. Acu d-nenna? Nenna-d, xaṭer on nous a autorisé huit personnes. Donc, on fait appel i tlawin ad ruḥent par des groupes de huit, ad d-tesseww kul yiwet acu ad d-tawi yid-s, akken nemsefham. D'ailleurs, mazal ur t-nexdim ara, mais dɣa je profite et je remercie TQ5, dɣa ad sellmen yakk meqqar s-yes. Ad ruḥent, c'est des groupes de huit, kul yiwet acu ad d-tesseww, ad d-tesseww tiksiwin, u nhegga-d isefra, nhegga-d aqnuẓ, nhegga-d akka des choses ara nexdem, mačči am zik, mais par petits groupes akkenni, on va quand même marquer l'événement. Ad d-nels tiksiwin, u ad d-tawi akk kul yiwet d acu ad d-tesseww di lmakla-nneɣ, lmakla n Leqbayel. Tanemmirt a Tisa. Samir, tebɣiḍ ad d-ternuḍ awal? Ad d-nernu awal ɣef wahil neɣ le programme. Donc, akken d-nnan wiyaḍ, nekkni, Culture Amazigh du 5e. Donc, nettheggi une petite chorégraphie. Donc, ad ilint tlawin s les robes kabyles. Et puis, ar taggara, ad nextir, ad yili, ad d-nextir taqendurt yufraren ass-nni. Donc, ad yili tin, ad neɛreḍ kra tid yettxiḍin diɣen. Ad neɛreḍ nutenti tidak-nni yettxiḍin akken ad d-yawin tiḥdayin-nni, ay alsen tiqendyar-nni. Nezmer ad nexdem ciṭuḥ n ccna, ad d-nawi akkagi kra, ahat icennayen ad d-iɣennin akkagi. Ad nekkes xaṭer taqendurt, ass agraɣlan n tqendurt n Leqbayel d lferḥ, donc ad d-nesbeggen lferḥ, cwiya n lferḥ. Xas mačči aṭas, ad d-nesbeggen cwiya n lferḥ. Ahat ma nessaweḍ ad nexdem un stand de robe kabyle, akken nekkni diɣen, xaṭer ilaq ad nesselḥu ciṭuḥ tanezzayt, neɣ tanezzayt, neɣ le commerce, i tqendurt n Leqbayel, tid yettxiḍin ad zenzent. Diɣen taqendurt n Leqbayel, ma ad d-nini taqendurt n Leqbayel neɣ taksiwt, llan, c'est un ensemble. Llan wuɣan neɣ les bijoux. Donc, les bijoux-nni, llan wid ixedmen les bijoux, wid ixedmen taqendurt n Leqbayel ar taggara. Ass agraɣlan n tqendurt n Leqbayel yesɛa assaɣ d ameqqran s zzman aqdim. Donc, aṭas imusnawen n Leqbayel i inudan fell-as, i iḥurben fell-as. Surtout asmi tefra lgira ɣer dagi, même les sœurs blanches, les sœurs blanches, nutenti i ixedmen leqdic ameqqran avant 70, akken ad tbedd tqendurt n Leqbayel ass-a. Mbeɛd 70, yella Kateb Yasin, c'est un écrivain, Kateb Yasin, yella Muḥend Isyaxen, yella Ben Muḥemmed. Wigi yakk ṭṭfen tixeggaḍin, nutenti i sent-ixedmen, xedmen-asen, fkan-asent, xedmen-asent lkuraj akken ad xiḍent, akken ad teqqim tqendurt n Leqbayel ar ass-agi. Ataya. Tikka, taqendurt n Leqbayel tuɣal-d, tuɣal-d vraiment, xaṭer, par exemple, aseggas-a ad nwala di tmeɣriwin zik-nni, tilawin ttlusut aṭas les robes de soirée, akka i d-yettasen si l'Europe neɣ les robes daɣen n tamawin nniḍen n Lezzayer. Mais aseggas-a ad nwala belli que les jeunes filles irkelli uɣalent ttlusut taqendurt n Leqbayel, s waṭas, s waṭas cebḥent, mačči d kra. Yella waya, yella waya. Yella waya acku nesɛa aṭas n leṣnaf n tqendyar n Leqbayel. Zik nesɛa kan tlata. C'est, amek i neqqar, les principales, tura aṭas n tqendyar n Leqbayel i yellan. Tura daɣenni, avec la modernisation, daɣenni, avec tiqendyar-agi d-yuɣalen am tagi n tisakut-agi n Naɛima, par exemple, tiqendyar izemren ad rsen lɛibad même s ixeddim-nsen, neɣ ar iɣerbazen, igi d ayen yessefraḥen irkelli. Taqendurt daɣen, cubaɣ ad d-iniɣ taqendurt n Leqbayel tesser, taqendurt n Leqbayel, xas akka tura tennulfa-d tin wezzilen neɣ lḥaǧa, mais en général d taɣezzfant, tesser, win i yebɣan ad tt-yers, icbi Rebbi, ulac ayen yecban taqendurt n Leqbayel, win yebɣan daɣen ad s-yernu taxunaṛt am zik-nni, daɣen izad maḍi. Donc, on n'a pas à emprunter les autres habits bac akken, Voilà. Voilà. Donc, ẓriɣ ma yella wacu tebɣam ad d-tinim ɣef annect-agi. Yeɛfu Rebbi. Nebɣa diɣen ad d-nini, xas yal yiwen ur yessaweḍ ara ass le 5 juin. Donc, la célébration, aseggas-agi ad tili le 5 juin. À partir de l'année prochaine, c'est le premier week-end du mois de juin. Donc, J'ai pensé à ça. Wala xemmeɣ-as llina, nniɣ-as, ur k-txeddmen ara le premier samedi de du mois de juin. Donc, à partir de l'année prochaine, ad tili le premier week-end du mois de juin. Ad nexdem akk, c'est des directs. Bon, nefteḥ-d, mi neqqar, une page Facebook, Journée internationale de la robe kabyle. Yal tamnaḍt di ddunit ad texdem, ad tfilmi ass-nni, ad d-terr le direct-ines, akken nwali akk d acu le 5 juin, d acu iḍerrun akk di tmura, amek i sfuglen ass agraɣlan n tqendurt n Leqbayel. D ayen igerrzen, effectivement, axaṭer ur tezmireḍ ara ad d-tiniḍ le 5 juin. Le 5 juin yezmer ad d-yeɣli d ass n umalas, letnin, neɣ tlata, neɣ acu. Donc, le premier week-end de juin, yelha mliḥ. D'ailleurs, Fahima tebɣa ad temmeslay, ulac ad txemmem. Acu, a Samir? Fahima tesɛa ahil nniḍen ad d-temmeslay fell-as nettat. Fahima, oui. D tidet, am akka d-yenna Samir, imi nekkini ahil-inu i bɣiɣ ad yili ahat iseggasen i d-iteddun, ur yettɣimi ara d yiwen wass i mois de juin, neɣ d ass amenzu i mois de juin. Imi nebɣa ad s-ners des semaines culturelles entre wilayas, surtout dagi nekkni di tmurt. Par exemple, ad tili la semaine culturelle di Bgayet, la robe kabyle, umbeɛd ad tili Tizi Wezzu. Bien sûr, mačči Tizi Wezzu kan centre, di temnaḍin-is akk, di tudrin-is akk, akken i nezmer ad d-nawi ad nebdu taqendurt n Leqbayel. Xaṭer ara nettheggi ar zdat i usahri n wahil-agi n tqendurt n Leqbayel, imi tura ass agraɣlan n tqendurt n Leqbayel nezmer ad d-nini d ayen ilul-d. Nessaram d ayen ad d-yernun azal i uẓar-nneɣ, imi aɣbel-nneɣ d aẓar. Taqendurt n Leqbayel d ayen d-ikkan deg uẓar. Tanemmirt-nwen. Tanemmirt, Fahima. Ur ẓriɣ ma yella wacu i tebɣam ad d-ternum. Samir, tebḍeḍ-d afus-ik, ur ẓriɣ ara ma tebɣiḍ ad d-tiniḍ kra neɣ tekfiḍ. Neɣ ma ulac ad nɛeddi ahat s awal aneggaru, ma yella win yettun kra ad t-id-yini, win yebɣan ad yesɛeddi awal-is ad t-id-yini, neɣ ma ulac nfak. Muḥ Lɛerbi yebɣa ad d-yini awal. Muḥend, oui. Amikru-inek. Ah, dayen, gerrzeɣ tura. Lḥaṣun. Ass, yeɛni, ass agraɣlan n tqendurt n Leqbayel, d ass agraɣlan deg yidles n Leqbayel, d ass agraɣlan deg yidles Imaziɣen. Meḥsub dagi d yiwet gar, ad d-nini, tɣawsiwin, neɣ une possibilité ad d-nesken la culture-nneɣ ass-nni, ad tt-id-walin wiyaḍ. Bon, taqendurt n Leqbayel tecbeḥ. Mi tt-tessekneḍ i leǧnas nniḍen, mačči kan, bon, nekkni wway gar-aneɣ ad d-nini, tterseɣ, axaṭer ḥusseɣ iman-iw ferḥeɣ s teqbaylit-iw, ferḥeɣ s la culture-inu, ferḥeɣ s uẓar-inu. Meɛna ar iberraniyen tecbeḥ, tt-id-iwali, c'est quelque chose d'extraordinaire. Ça les tente, sinin, ad tt-id-aɣeɣ, ula d nekki ad tt-rseɣ, ula d nekki ad waliɣ, meḥsub, d acu lmeɛna tesɛa, d acu n les motifs-nni, d acu les symboliques-nni, akken i cebḥent tecraḍ, akken i yecbeḥ ubernus, akken yecbeḥ akk wayen nniḍen i yellan, yeɛni, la culture-nneɣ. Yeqqim-d kan amek ara tt-id-nesken, justement. Amek ara as-neg azal, Axaṭer on est mieux servi que par soi-même. Nekkni kan as-ixedmen azal, ulac wayeḍ nniḍen. Ilaq ad tt-id-nesken, ilaq ad s-nefk ṣṣifa, ad s-nefk allalen, isi tt-id-walin leǧnas nniḍen. Mbeɛd, zemren ad tt-adoptin. Ça, c'est très important bac akkenni ad nesɛu amkan-nneɣ ula d nekkni gar iɣerfan nniḍen, gar leǧnas nniḍen. Axaṭer c'est toute une façon de faire. I s-yenna akinna, yesskanay-d iberdan nniḍen, ama akken d-nenna le côté économique, pourquoi pas, ama même i uleqrar, zemren même wiyaḍ ad tt-célébrin anda nniḍen, xaṭer dagi, par exemple, Irish Day, mačči kan les Irish i tt-célébrin, c'est, voilà. Justement, dagi, en Amérique du Nord, c'est multiculturel et puis chaque culture, elle essaye de mettre en valeur leur tradition, leur culture. On n'a qu'à faire comme eux. Ilaq kan ad neddukel, ilaq kan ad neddukel i wakken ad nexdem lḥaǧa meqqren. Pourquoi pas un festival, par exemple, à Montréal, pourquoi pas? Aṭas n leqbayel i yellan. Nnan-ak win ur nessin ad ixiḍ, iḍfer nnefda. Voilà. Akken xeddmen wiyaḍ, xdem. Voilà. Donc, wagi akk, c'est des petits outils, xedmen-ten wiyaḍ, ils sont efficaces, ils ont réussi, nekkni nezmer ad nexdem am nutni, d ayagi kan i yellan. Umbeɛd, bɣiɣ kan ad d-rnuɣ ameslay d amecṭuḥ, tura wid iweɛɛan ad xedmen leqdic, akkagi, iheggan, i organisé, deg tella la célébration, awi-d ukan, rrbeḥ a tafat, axaṭer, voilà, ma tzemreḍ ad txedmeḍ un événement, d tameɣra, neɣ d défilé de mode, neɣ d tikli, neɣ la conférence, ayen tzemreḍ ad txedmeḍ yelha. Wid ur iweɛɛan ara, axi meqqar ad d-ikkin s yiman-nsen kan, ad yers ass-nni llebsa-nni. Ma d tameṭṭut ad ters taqendurt n Leqbayel, anda tebɣu tili. Ma texdem ass-nni, ad ters taqendurt ar lxedma. Ma teffeɣ-d deg ubrid axi ad teqḍu, neɣ ad teddu d mmi-s ar wabɛaḍ imukan, neɣ ad teffeɣ kan, ad tt-id-tres. Ma d agella argaz diɣen yeffeɣ-d, neɣ yesɛa ccɣel, neɣ acu, ma yezmer, i ubernus, ad t-id-yers, neɣ yesɛa-t dɣa igerrez. Ulac lḥaǧa, ad d-yers lḥaǧa i yennulen. Akka i d-tenniḍ, un t-shirt avec Jugurtha sufella, c'est déjà quelque chose, neɣ un signe, le signe amaziɣ, tura ssnen-t akk pratiquement medden, ad t-walin kan ad ẓren belli icudd s Imaziɣen, icudd ar les Berbères. Ula dagi ɣer Jugurtha, justement, ad ɣreɣ kan yiwen commentaire, comme par hasard, atan ldiɣ-t-id, walaɣ yiwen commentaire, isemma iman-is Jean Lafontaine, yenna-ak: la robe kabyle, c'est l'histoire d'une civilisation ancestrale, c'est aussi un repère culturel et social, porte des valeurs profondes du combat continu de la femme kabyle à l'international. Yenna-yawen, on peut déclencher avec la diaspora un grand concours international pour tous les innovateurs kabyles en matière de couture artistique. Donc, financement international, diaspora et autres, avec un projet de distribution mondiale. Bon, donc, voilà. Donc, taqendurt n Leqbayel, axaṭer llan kra lli cfiɣ, ma nxeddem ass n tqendurt n Leqbayel, xeddmen-d les commentaires. Par exemple, ma nersa taqendurt n Leqbayel, neɣ nexdem akkagi la musique, necḍeḥ deg ubrid neɣ lḥaǧa, aṭas, aṭas les commentaires i yelhin ara, qqaren-d: ruḥemt ar tkuzint-nkent, neɣ ruḥemt ad tṛebbimt arraw-nkent, neɣ bɣiɣ ad sen-d-iniɣ i wigad-nni, nekk s timmad-iw, tameṭṭut taqbaylit txeddem axxam-is, tḥerz arraw-is, tersa taqendurt-is s zzux, u yerna, bɣiɣ ad d-iniɣ, texdem-iten irkelli, u yerna avec fierté i nleḥḥu deg ubrid, justement, neɣ même ccḍeḥ-agi, même mačči d lɛib, nebɣa ad nesken la culture-nneɣ, neɣ idles-nneɣ. Voilà. Donc, Jugurtha, d acu tebɣiḍ ad d-ternuḍ? Bɣiɣ kan ad d-rnuɣ, ara ma twayem taggara-agi, tmurt n Leqbayel, wacu yekteb, ayen yellan yella di tin yiwen. Aṭas les cultures i d-ikecmen, aṭas, nekki tura ma ruḥeɣ aṭas tudrin di tmurt n Leqbayel, ttafeɣ aṭas n teḥdayin, aṭas n tyawin, Ɛawdet llebsa, mačči akken i llant zik, kecment-d des cultures nniḍen, même arrac, mačči ḥaca tiḥdayin, même arrac, tettaf llebsat des cultures nniḍen, ur ẓriɣ ara, ternu taqendurt-nni n Leqbayel tecbeḥ, teṣṣer. Uma d-neṭṭef taqendurt n Leqbayel, nettrusu-tt di tmeɣra. Tameɣra d acu? Tameɣra d ass n lferḥ. Acimi ur nettefraḥ ara kul ass, ur tt-nettrusu ara kul ass? Ihi, d ass n lferḥ, d ass n lferḥ. Ur ẓriɣ ara ma tgreḍ tamawt, ad tṛuḥeḍ ass-a di Tizi Uzzu, neɣ akka aṭas n tudrin, aṭas, aṭas llebsat i d-ikecmen di tmura-yin akken, balak n Saɛudiya, neɣ ulac, ma d tinna zeɛma tuṣṣra-nneɣ, ulac la différence. Mais tameḥremt-nni taqbaylit, neɣ ifuḍan-nni, teṣṣer, taqendurt-nni teṣṣer, juste c'est la sensibilisation kan i yeqqen, d ayagi, d ayagi bɣiɣ ad d-iniɣ. U annect-agi mi d-ilul wegraw-agi, ufan Rebbi, xaṭer aql-aɣ nemlal-d d agraw international, akka les associations i d-imlalen akka. Tura tella la technologie. Aql-aɣ di Kanada, di Marikan, di tmurt, di Fransa, nettmeslay s Zoom. Ufan Rebbi sya ar zdat, mačči kan d annect-agi, ad neqqim di tqendurt-agi n Leqbayel. Mais akka d-yenna akka wagi di commentaire-agi diaspora, tezmer ad texdem des actions timeqqranin, ahat même ad d-nuɣal mbeɛd akken ar ubernus, xaṭer ass-agi nettwali même tama ɣer ubernus, llan wid ixeddmen da tamnaḍt-inna n Buzgan, nettwali xeddmen yiwet taddart dinna tama ɣer ubernus, ufan Rebbi diɣen ad tili yiwet tinna l'international, u akken, xaṭer tura ma telli tikti, tella le collectif, umbeɛd les idées, hey, tura ad d-neṭṭef amedya, ad d-nefk amedya, llan dagi aṭas i yellan xeddmen des commerçants dagi di Leqbayel neɣ di Fransa neɣ, yezmer ad sɛun l'espace daxel le commerce nniḍen, anda yesɛu, Hedder ɣef ubernus. Ma dernière intervention txedmeḍ s ubernus. Ubernus neɣ taqendurt neɣ daxel neɣ, voilà d acu bɣiɣ ad d-iniɣ. Tanemmirt-ik. Ad uɣaleɣ ɣer Samir, ad d-yini awal-is aneggaru, parce que ilaq le temps de faire le tour, ad nfak. Awal-iw aneggaru. Alors, nekkni s Leqbayel neɣ s ugdud aqbayli nqeddec. Nqeddec, nesɛa tiktiwin. Imezwura-nneɣ aṭas i xedmen ɣef umaḍal, fkan-d i umaḍal. Fkan-d i umaḍal s umata, mačči i Leqbayel kan, mi fkan-d i umaḍal. Ass-agi, d acu i ttwaliɣ nekkini, acku d ilelliyen, donc d agdud ilelli, nefka-d i umaḍal. Ass-agi, d acu i ixuṣṣen? Llant-id imezwura-nneɣ, txuṣṣ-aɣ cwiya n tdukli. Xaṭer aṭas i nezmer ad nexdem ɣer zdat. Nekkni, d ayen, ass agraɣlan-agi d lḥaǧa d tamezwarut kan. Mumkin nezmer ad nexdem leḥwayeǧ nniḍen, llant tiktiwin nniḍen, llan wahilen nniḍen ad d-iteddun ar zdat. Ad kfuɣ kan awal-iw s yiwen yinzi. Neqqar s Leqbayel, afus deg ufus, taɛkumt ẓẓayen ad tifsus. Tanemmirt. Kul yiwen ad yesres taḥjurt-is, comme on dit. Lamia, Lamia, tzemreḍ ad ɣ-d-tiniḍ awal aneggaru-inem? Nekk bɣiɣ kan ad wen-d-iniɣ tanemmirt-nwen. Nekk ɣer mi ɣ-d-ɛerḍen. Akken i d-nnan, aql-aɣ nebda s tqendurt n Leqbayel, mazal ad nkemmel ar zdat, ar wayen nniḍen. Inchallah. Akken ad d-nesbin la culture-nneɣ, notre identité, et pour la sauvegarde de notre patrimoine. Donc, tanemmirt-nwen akken ma tellam, ad nemlil 5 di yunyu, di tqendurt n Leqbayel. Tanemmirt. Naɛima, ad d-tiniḍ awal-im aneggaru? Ad wen-d-iniɣ yeɛṭikum ṣṣeḥḥa, mi ɣ-d-tɛerḍem, u ncallah mazal ussan igraɣlanen ar zdat. Tura kan i nkumaṣi. Tanemmirt, tanemmirt aṭas. Ad uɣaleɣ ɣer Muḥend. Akka ad d-iniɣ tanemmirt-nwen mi ɣ-d-tɛerḍem. Tanemmirt i TQ5, i leqdic akk i txeddem, leqdic akk i, akk ayen d-teskanay, akk ayen d-tettbeggin di ddwalin n lɣaci. Ad s-iniɣ akk i widak i ɣ-d-yettwalin, ddut-d yid-neɣ, 5 di yunyu, le 5 juin. Et ma tzemrem ad tikim i les célébrations, anda tella l'association i ken-iqerben, ruḥet. Ma ulac, célébrit s yiman-nwen, taqendurt, d taqendurt-nwen, teɛna-ken akkit, teɛna-yaɣ akkit. Tanemmirt-nwen. Tanemmirt aṭas. Karima? Eh ben, atan nekkini bɣiɣ ad wen-id-iniɣ tanemmirt, tanemmirt-nwen, tanemmirt i TQ5. Oui, on se donne rendez-vous le 5 juin, cette année et chaque année qui vont venir, à Paris, au Canada, i tmurt, anda ma tellam, on sera heureux de partager ça. Voilà, la dernière chose que je veux rajouter, c'est par rapport aux vidéos. On peut filmer chacun quelque chose autour de la robe kabyle et puis le partager. Ça nous permet d'être tous ensemble, même si on est chacun éparpillé. C'est ça qui fera tadukla. Tanemmirt-nwen. Tanemmirt aṭas. Tura Maziɣ, ini-aneɣ-d awal-ik. Ya, ha nruḥ ad abernus. Theddrem abernus, xas akka yeḥma. Ah, ça c'est bon. Voilà. Tanemmirt-nwen, tanemmirt aṭas i TQ5 ɣef tnebgit-nwen, ɣef tnebga-nwen, tanemmirt daɣen akk i d-yellan akk di leqdic-agi. Bɣiɣ kan ad kfuɣ s yiwen usefru ɣef tqendurt n Leqbayel. Ad sxedmeɣ yiwen n wawal dinna, initen c'est les couleurs. Akka. Taqendurt n Leqbayel tecbeḥ, mi ara tettwarfed leɛnaya, mi ara tt-tmuqleḍ tessefraḥ, s yiniten tessedhaya. Taqendurt n Leqbayel tessawal am tyemmat i warraw-is, di tezdeg tettnawal, tessalay deg wazal-is. D udem umezruy-nneɣ, ur yelli tin tt-icban. Ɣur-m ad tnefleḍ fell-aɣ, adrar yis-m i d-iban. Tura tezgreḍ i lebḥur, ssnen-kem wiyiḍ. Wi kem-iẓran s lehdur, yeqqar tecbeḥ agiḍ. Iḥwicen am iberdan, yal wanda d-yeflali. Ttaken-d udem yelhan, amzun akken d tilelli. Taqendurt n Leqbayel-nneɣ, ass-a d tameɣra-inem, nesdukkel iɣallen-nneɣ, i lebda ad nzux yis-m. Tanemmirt-nwen. Bravo. Ayyuz. Ayyuz, ayyuz. Aṭas, ad ɛeddiɣ ɣer Tisa, d-tini awal-is aneggaru. Ad wen-d-iniɣ tanemmirt-nwen akk wigi iḥeḍren dagi, tanemmirt i TQ5, tanemmirt i wigi ɣ-d-yettwalin, ad wen-d-iniɣ ihi timlilit le 5 juin di lehna. Ad d-aseɣ ɣer Tisa. Merḥba. J'aimerais bien, wallah, avec plaisir. Ad kem-nettraǧu. Ssegraɣ-kem a Fahima, ssegraɣ-kem xaṭer kemmini tettmeslayeḍ tamaziɣt-nni i icebḥen. Waqila tamaziɣt txedmeḍ waqila neɣ ad tettaruḍ neɣ ur ẓriɣ ara, mais, Tamedyazt. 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 Nekk ad wen-d-iniɣ tanemmirt tameqqrant i TQ5 imi ɣ-tefka tagnit-agi i wakken ad d-nini d acu i nebɣa. Imi taqendurt n Leqbayel, taqbaylit, nekkni yakk nettat i d yemma-tneɣ. Tewwi-d ad namen yis i wakken ad nessimen wiyaḍ. Xaṭer win yumnen s yemma-s, medden akk i tt-ḥemmlen. Ma yella d tamsalt n tqendurt n Leqbayel ar zdat, ad wen-d-iniɣ, asɣar, asɣar, am ass ad neg taqucciḍt. Awal, awal, ayen fi nettnadi mačči cwiṭ. U nekkini mačči ad wen-d-iniɣ kan ttiɛad le 5 juin, ma wen-d-iniɣ ttiɛad i war tilisa, yemma akka i yi-tweṣṣa. Tanemmirt-nwen. Tanemmirt aṭas, aṭas. Nniɣ-am-d awal icebḥen, dɣa ihi akkagi kan i d-newweḍ ar taggara n srid-agi. Ma yella, donc, ad nefk ttiɛad i yal aqbayli, taqbaylit, mačči kan d tameṭṭut, même argaz ilaq ad yili daymen ar tama n tmeṭṭut, i wakken ad nesbeggen dɣa idles-nneɣ, wa nesnerni, justement, deg wayen akk i icudden ɣer, ama ar tmeslayt, ama ar kullec. Donc, akka kan ihi, 5 di yunyu ad t-id-smektiɣ, d ass agraɣlan n tqendurt n Leqbayel. Ihi, akken anga ma tellam, ffɣet-d ass-nni s zzux. Ad iniɣ i tilawin s zzux, ad teffɣemt s tqendurt n Leqbayel. Tanemmirt-nwen, akka kan i d-newweḍ ar taggara, ar ass nniḍen ahat. Tanemmirt. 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 Tanemmirt-nwen.